Ламаз тӀехь хуьлуш болу мел муьлхарг бу? Хьуна Дела дагахь волчул а, Делах хьо кхерарчул а, Дела хьуна дагахь волчул, хьан матта тӀехь волчул, хьан ойланехь волчул бен хуьлуш бац боху хьуна мел. Аьлча, масала, ламаз дина ахь, и нийса хьуна тӀера бен ца дела иза. И цхьаъ ду. Ша кошехь ахь мел еш йолу Ӏамал, иза ламазаца йоьзна ю. Эхарт дийнахь аьлча, кошахь хьоьга кхо хаттар лур долуш вайна ма хаьара, иза хьан Дела мила ву, хьан дин мила ду, хӀун ду, хьан веана волу стаг мила вара аьлла. Цу кхааннана ахь жоп деллачул тӀаьхьа хьан барт хаттар чекхдолуш дац. ТӀаккха хьан ламазе хьовса. Ахь ламаз муха дина? Дан ма-деззара дӀаделлий, кхочуш диний ахь, шен-шен хенахь? Нагахь санна хьан ламаз чекхдалахь, аьлча, дан ма-деззара хьо ламазаш деш хиллехь, кхидӀа ахь йина йолу Ӏамалш, Делан некъа тӀехь къахьегар, сагӀа, ден-ненан дика хилар, вежаршца дика хилар, иштта кхидӀа муьлхха ахь кхидӀа йина йолу Ӏамал хьан ягаръеш ю. Нагахь санна ахь ламаз дан ма-деззара дина дац аьлча, хьан ламаз къобал ца хиларх, хьан ша йолу Ӏамал йовзуш ю боху. И цхьаъ ду. ШолгӀаниг, ша ламаз деш воцуш волу стаг и мила ву аьлла, Ӏеламнаха цу тӀехь къовсам бу, бусалба ву я вац аьлла. Гуттар а нийса дерг, валлаху аӀлам, иза бусалба вац. Цо мел чӀогӀа шахӀадат даладахь, ламаз деш воцуш волу стаг, керста стаг, и шиъ цхьа тера ву, цаьршинна юкъахь цхьа а башхо яц. Аьлча, ламаз деш воцуш волу стаг керста ву. Ламаз деш воцуш волу стаг ву, урс хьаькхна йолу хӀума яа мегаш дац, иза боьха ю, нажас ю, хьарам ю. Ламаз деш воцуш волу стегега зуда яхийта а ца мега, я ламаз деш йоцург яло а ца мега, и шиъ дола ца долу. И шиъ дола маца дер ду аьлча, вовшийн нагахь санна шиъ а ламаз деш дацахь. Амма цаьршиннах цхьаъ ламаз деш далахь а, беш болу мах кхочуш хуьлуш бац. Шиъ а ламаз деш дацахь, тӀаккха мах кхочуш хир бу цаьршинна. Валлаху аӀлам. Эцу кепара ламаз деш воцуш волу стаг, лийча а ца во, марчо а ца Ӏаржадо, доӀа ламаз а ца до, бусалбанех кешнашке дӀа а ца ву. ТӀаккха цунна хӀун дан деза аьлла Ӏеламнаха, хьожа ца ялийта, цхьана эрна ара дӀавуллур ву аьлла. Валлаху аӀлам. Цундела и ламаз дарий ца дарий, иза доккха ши хӀума ду, кхочуш ма-дарра. Эцу кепара и ламаз даккха ма-деззара чекхдаккхар. Ламаз боху иза, ас-сала боху, цуьнан шен маьӀна доӀа дар ду. Аьлча и ламаз хьо дӀаволавеллачул тӀаьхьа чекхваллалц ахь деш дерш доӀанаш ду. Вай хьалха ма-дийццара, Фатихьа доьшуш доӀанаш до ахь, цкъа дуьххьара Далла хастам бо ахь, юха доӀа до ахь, хьастало ахь цунна. Эцу кепара ламазан тӀехь доӀанаш дан мегаш йолу меттигаш, Дала хьуна жоп луш йолу меттигаш, уьш муьлхарг ю хьуна аьлча, рукуӀе ваханчул тӀаьхьа, сужуде ваханчул тӀаьхьа, аттахьият деш ваьлча салам далале а. И меттигаш ахь цигахь дина долу доӀа Дала хьуна жоп луш ду, иншааллахӀ. Цундела хьадисехь деана ду, шаьш сужуде дахча, цигахь доӀанаш алсам делаш, Дала жоп луш ду. Уггар Далла герга вега меттиг ю. Эцу кепара ша бусалба стаг ламаз деш сужуде вахча, иблис доьлхуш, холчу хӀутту боху, адамега сужуд де эли, адам сужуде даха, иза декъала хили. Шега сужуд де элира, ша сужуд ца дира, ша дакъаза дели олий, холчу хӀутту иза. Цундела ламаза иза чӀогӀа коьрта хӀума ду, и деш верг бусалба а волуш, ца деш верг керста а волуш. Валлаху аӀлам.